Zina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Chaka cha 2016 tsiku ngati lero Mulungu adatikomera mtima, adatigayirako unsembe wake. Tipempherereni kuti pamene Mulungu watikomera mtima kuti timtumikire zaka zapitazi, atipatse mphamvu, luntha ndi kuthekera kochita bwino koposa kale pa ntchito imene Iye adatipatsa mwa kukoma mtima kwake. Lero ndi anniversary ya ine mweni ndi ena onse amene tidalowa nawo nsembe. Chauta azitamandika. Mundithandize kuti moto mawu amene ndidasankha kuti azinditsogolera pa unsembe wanga ndiziagwiritsa ntchito. Ena afe tidasankha notsi mawu ndi ambiri. Poyamba tidanena kuti Ambuye ndikhale odzetsa mtendere wanu, potsatira Francis wa ku Asisi amene ndi Nkhoswe yathu. Mawu achiwiri amene amatitsogolera pa unsembe wanga ndi Salimo namba 118. Thokozani Chauta pakuti ngwabwino, ndipo chikondi chake nchosasinthika. Basi chikondi cha Ambuye chilibe malire, chifundo cha Mulungu chilibe malire, malire. Ndi tsiku lalikulu, ndikuyenera kunyada, ndikuyenera kukondwa. Ndipo mawu achitatu amene ndidasankha kuti azinditsogolera mu unsembe wanga ndi Aroma 12 ndi 12. Ena amati Yobo 13:13. Ine ndidakondwa kuti Mulungu azinditsogolera pomandikumbutsa mawu apa Aroma 12:12. Amati bwanji? Muzikhala okondwa chifukwa cha chiyembekezo chanu, muzipirira pakati pa masautso, muzipemphera nthawi zonse. So kukhala okondwa, kupirira, komanso kupemphera nthawi zonse. Lero Ambuye Yesu akutiyankhulanso mwanjira yapadera m'mawu ake. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la Genesis mutu wa 41 ndi 55 kulekeza 57, ndipo tidzawerenganso mutu 42 ndi 5 kulekeza 7 kenaka 17 kulekeza 24. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Akatekist Francis Chalasa kuchokera ku Our Lady of Fatima Salima Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Salimo yathu ya tsiku la lero Salimo namba 33. Inu Chauta, chikondi chanu chosasinthika chikhale pa ife chifukwa timakukhulupirirani. Inde monga ena tikukondwera tikunena kuti chikondi chake nchosasinthika. Ndipo mawu mumthenga wabwino ndi monga adalembera Mateyu oyera mutu wa 10 ndime ya 1 kulekeza 7. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku St. Peter and Paul na Tenje Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Tiyeniso abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Mawu oyamba. Mawu buku la Genesis. Njalayo itakwanira dziko lonse la Igupto, anthu ankalirira Farao kuti awapatse chakudya. Farao ankawawuza onse kuti pitani kwa Yosefe, zimene akakulamuleni mukachite zimenezo. Tsono njalayo itakwanira dziko lonse, Yosefe adatsekula nkhokwe za tirigu zija nawagulitsa Aiguptiwo, chifukwa inali itakula ndithu mu Iguptomo. Anthu ankafika ku Igupto kuchokera kumbali zonse za dziko lapansi kudzagula tirigu kwa Yosefe, chifukwa njala inali itakula koopsa konsekonse. Ana a Israeliwo adapita ku Igupto kukagula chakudya pamodzi ndi anthu ena onse, chifukwa chakuti ku dziko la Kanaani kudali njala. Tsono popeza kuti Yosefe anali nduna yayikulu yolamulira dziko lonse la Igupto, ndiye amene ankagulitsa tirigu kwa anthu onse ochokera kumbali zonse za dziko. Choncho abale ake a Yosefe nawonso adabwera, ndipo adamugwadira Yosefeyo namuweramira. Yosefe atawaona abale akewo adawazindikira, koma adangochita ngati
sadawadziwe. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a Mumthenga Wabwino monga adalembera Mateyo Oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adasonkhanitsa ophunzira ake 12 aja, nawapatsa mphamvu pa mizimu yoyipitsa anthu kuti azikatulutsa mwa anthuwo, ndiponso mphamvu zochiritsa nthenda zonse za anthu pa zofoka zawo. Atumwi 12 mayina awo ndi awa. Woyamba ndi Simoni otchedwa Petro, ndipo m'bale wake Andreya, Yakobe mwana wa Zebedeyo m'bale wake wa Yohane, Filipo ndi Bartolomeo, Thomas ndi Mateyo okhometsa msonkho uja, Yakobe mwana wa Alifeyo ndi Tadeyo, Simoni wa mchipani cha ndare cha Azeroti, ndiponso Yudasi Iskarioti amene pambuyo pake adapereka Ambuye kwa adani ake. Anthu 12 amenewa Yesu adawatuma ndi malamulo akuti musapite kwa anthu a mitundu ina kapena kukalowa mudzi wina uliwonse wa Samariya ayi, koma makamaka mupite kwa Aisraeli amene ali ngati nkhosa zotayika. Pitani muzikalalika kuti Mulungu ali pafupi kukhazikitsa ufumu wake tsopano. Mthenga wa Ambuye. Abale ndi alongo, monga tanenera, mundilole Paulo amanena kuti mundilekerere pang'ono ndinyadeko. Nanenso mundilekerere pang'ono kuti ndinyadeko, kunyadira unsembe. Chifukwa chonena kuti unsembe undeti maukonda. Inde khote ngwanjira mavuto amakhalapo komanso zabwino ndi zambiri. Ndeno kukondwa kwanga ndi pempho lonena kuti muzindipempherera. Lero Ambuye Yesu mmawu a Mumthenga Wabwino akunena kuti pitani. Ndipo pamene akuwatuma akukutumaniso inuyo, akunditumanso ine. Nde akunena kuti chani? Tipite tikachite zinthu zitatu. Zinthu zake ndi chani? Akuti tipite poyamba tikaphunzitse, chachiwiri tikalalike, ndipo chachitatu tikachiritse. Our mission is to teach, to preach and to heal, as of today's gospel passage. Timaphunzitsa chani? Tikuyenera tiphunzitse makhalidwe abwino. Timaphunzitsa modziwa kapena mosadziwa. Nthawi zonse pamene muchita chifundo kwa ena, mukuphunzitsa ena chifundo. Nthawi ina pamene mukhululuka, mukuphunzitsa kukhululuka. Nthawi yonse pamene mutukwana, mukuphunzitsa kutukwana. Moyo wathu tikangodzuka ndi classroom payoka. Lero muphunzitsa chani? Lero ndiphunzitsa chani? Chachiwiri kuti tilalike Mthenga Wabwino. Francis Oyera ujandanena kuti ndi nkhoso yanga uja amanena kuti preach always if necessary with words. Unena kuti ndikamaukhala moyo uno ndidziwe kuti I'm a moving homily. Zimene anthu amaona pa ine ndi nthenga paoka. Ndipo monga ndanena chachitatu Ambuye saonena kuti kachiritseni. Abale, dziko lapansi tu likudwala. Dziko lapansi lili mu intensive care unit. Likudwala ndithu matenda a serious yachi. Koma sikuti likudwala physical illness ayi. Matenda awo alipo odooneka ndi maso. Koma matenda amene Ambuye sati tikachiritse si matenda ongosanjikana manja kumati mwachirayi. The world today is wounded with sin. The world today is sick with a virus of fame. Tikudwala anthu nthenda yongofuna kutchuka basi. Ena akudwala anga, umangoyenda okwiya kuti netu basi kumangokhala wolusa ayi. Ena desire for power, kungofuna kukhala olamulira basi. Ndimanena mwanjedzera kuti ingakhale m'machalichi mumaona anthu amene amangofuna mphamvu paliponse. Kuti basi mwina muli pachaka pa nsonkhano pagulu alibe chionena cha nzeru, apita wera kuti akaonetse kuti ndofunikira, kuti ndotchuka, basi ukangomunong'oneza wansembe ka master of ceremony kandani, basi apapa mwauze anthu kuti akhale chete mutsindike fundo imene. Desire for power. Dziko lapansi likudwala masiku ano. Dziko likudwala chani? Tchimo la damali osati Damaseki ayi. Masiku ano machitidwe athu ngakhale ntchalichi kumene akati nyimbo za beba mavinidwe yake adama omwewa basi, maimbidwe yake adama omwewa basi. Ayi, the world is sick of attachments. Zinthu zina zoti abale Yobu adanena kuti ndidabadwa opanda kanthu tidzapitanso opanda kanthu. Koma muona kuti ambiri we are sick kantima kuti ndikhale nazo attachments. Ma attachments ena atoti tilipo anthu ena onena kuti anthu ena amadwala timu yawo yampira ikaluza. Mamvapo zitsanzo zambirimbiri anthu kudzimangirira.
These are attachments amene tikuyenera kuti tizichize pakati pathu. Addictions. Foni yeniyi aliko anthu ena amakhala ngati kuti adabadwa ndi foni, kapena kuti foni isanabwere idapeza iwo pasi pano. Ayi, tinazipeza tidzazisiya. Mapeto matenda osewa ndi kutchula ndi ena amene sindinatchule atipangitsa anthu kuti tikhale morally bankrupt, kuti basi akati munthu amene ali bankrupt tilibe china chilichonse. Tikuoneka ngati tili nazo koma tilibe. Ndi akhotha amalamula kuti awa musakongozenso ndalama, awa asachitenso business, alibe kena kalikonse ndi kamberembere. Ambiri tikuoneka ngati olimba koma ndife akamberembere. Tapempha Ambuye pamene akunena kuti zinthu zambiri antchito ndi amene achepa, kuti miyoyo yathu iyambe kuphunzitsa, kuchiritsa, komanso kulalika mthenga wabwino. Chachiwiri akunena kuti pitani kwa Aisraeli. Musapite kaye kwa wina aliyense, pitani kaye kwa Aisraeli. Why? Ophunzira watu anali ndi dera limene amachokera. Ambuyesu amafuna atikumbutse mwambi uja amanena pa Chingerezi kuti charity begins at home. Ndokumbukiranso pena Ambuyesu munthu wina amene adagwidwa ndi mizimu yoyipa, tinawerenga sabata yatha, kunena kuti atamuchiritsa mizimu yoyipa, munthu chada afuna za atsatira Ambuye. Nkhani imene mapezekanso tikawerenga Marko 5:1-20. Adafuna azimutsatira Ambuye atachira. Ambuye adanoti, usatitsatire ine, bwerera kalalikire kwa abale ako, kauze zimene Mulungu akuchitira. What's the point here? Chonena kuti pitani mukalalikire kwa Israeli first. Ambiri we are good kwa anthu apatali. Motena akandiona amati chiwansembe, kuchinyadira chiwansembe chabwino, chiwansembe. Koma mwina ndikapita pakati pa abale anga amandidandaula, wansembe wankhaza, wansembe osakambika. So mwina azibale anga amene mukumvetsera mawu awa, ena ndithu tikakumana nanu mukabwera ku chechi timati Mkhristu wathu odalirika. Moti kuti akazi anu amve tikunena choncho, apsa mtima akuona nkhaza zimene mmachitira. Mukakhala pa gulu la anthu, munthu oseka, munthu opatsa, kuti ena angokupemphani lero, tigaireni kankhuku, nthawi yomwe mukagwira nkhuku ndi mazira omwe kuwapatsa. Koma pa khomo pano anthu atha miyezi 3 oko nkhuku, mukapha mbango wapatsa chipalapasiro ndi moto. Charity begins at home. Chifukwa anauza kuti poyamba kalalikireni ku nyumba kwanu kumene mukuchokera. Chachitatu tikuona list ya apostola amenewa akuwatchula mayina osiyanasiyana. Ndi mixed bag, ndinansanganya. Mula asodzi analimo 7, muli a doctor, mula andale aziroti, ma young democrats ali mmenemo, amoraro ali mmenemo, akatida achana ali mmenemo, mula nsembe mmenemo, nazochezatu. Koma tikuona kuti it's a mixed bag. Chimene afuna tionetse pamene pandichani, kunena kuti nothing is too good or nothing is too bad to be used by God. Palibe chinthu chimene chili choyipitsitsiratu kuti Mulungu sangachigwiritse ntchito. Komanso palibe chinthu chimene tinganene kuti nchabwino koposa kuti Mulungu achita nacho kaso. Ayi. Nchifukwa muli mixed bag. Ena ndofoira mgulu lomwelo, ena ndabwino mgulu lomwelo, onsewo Mulungu ali nawo ntchito. Ndidava comment pena pake. Anthu kodi atumika mpingo, honestly, I'm being honest with you abale anga. Atumika mpingo mmaona bwanji. Ndukamba izi ndidava comment pena pake akuti ate kwaona assistant kuomba mmanjana. Inu ntsika nokongola inu chonchi mpaka ku sister. So maganiza kuti ku sister ndiko kopita mavubwa. Ati kumuona Nyamata atameta mbali bwino atachena chazabwe chekumukhala bwino Nyamata akupanga smile. Atsikana nkumafusana kuti inu chidavuta nchani kuti uye apite kunsembe. Mmaona ngati kunsembe ndiko kopita mavubwa. We need ma handsome kunsembe. We need ma queens ku sister. Tikusowekera Mulungu akuti saona china chilicho chabwino koposa Mulungu akuchifuna. Chimene tikuchiona ngati choyipacho. Paradoxically, kuliso anthu ena amene timadzanena kuti awa ndi adapitiranji kunsembe, awa adapitiranji ku sister. Ndanena kuti nothing is too good or too bad before God. Awa amene timaona ngati ofokawo, Mulungu ali nawo ntchito, ali ndi zawo zabwino. Awa amene timaona ngati ofoirawo, Mulungu ali nazo zawo zabwino. Komanso awa amene timaona ngati inde amene Mulungu akuwafuna. Tikabwera mawu oyamba tikuona nkhani ndi yaitali. Yosefe nyengo zake zikusintha to the extent kuti akuthandiza abale yake kunjala imene yagwa. Komatu wachoka kutali Jacobo.
wazuzika, wagulitsidwa, waponyedwepo mchitsime, wachitidwa nkhanza zosiyana-siyana, watchulidwa mayina. Finally, Yosefe waboleza amatero chichewa cha masiku ano. Yosefe anatanthauzira maloto. Ndipo because of that, he was promoted. Anali ndi mphatso yotanthauzira maloto. And he used well that gift. Chimene chingasinthe moyo wanu lero. Chimene chingasinthe moyo wanga lero. Ndikupanga identify kuti mphatso zanga ndi chani. Nanga ndikuzigwiritsa ntchito mphatso zomotani. Tingazidziwe bwanji mphatso zathu. Poyambirira, pray and pray. Tizipemphera kwambiri, tidzadziwa kuti mphatso yanga ndi chani. Chachiwiri, pay attention to what comes naturally to you. Zilipo zinthu zina mukamachita zimangoflowa zokha. Umachita mokondwa zimakupatsa mtendere. Chimene chija, it could be your gift that God is awaiting kuti muchigwiritse ntchito. Tingadziwe bwanji mphatso yathu. Pamene anthu ambiri akuyipanga demand. Ine mundipangireko soza kuti, ine soza kuti, ine soza kuti. Kuti anthu amangokufunsa chinthu chimodzimodzi icho. You should know that it is your gift. Ndipo monga ndanenera, nkosakwanira kudziwa kuti mphatso yanga ndi. Nkofunikira kuyika mu action. Set out and test your gifts. Pitani kumpingo, pitani ku skulu, pitani mmudzi, pitani community imene mmakhala, pitani ku business kumene mmakhala, and express yourself through your gifts. Ambuye thandizeni tsiku la lero kuti tikhala atumiki abwino pamene tikukondwerera tsiku limene tidayandira madalitso zaka 9 zapitazo, madalitso a unsembe. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.